piwo to moje paliwo. Okej. Dzień dobry bardzo. Na kanale Piwo to moje paliwo. Rycho, po prostu rycho. Jaju po prostu, jaju. Proszę pana, browar Monsters i 2 rock'n'rollowe piwa. Straszą. Wow, straszą rock'n'rollowo. Monsters jak to Monster, strasznie. Jedno, po angielsku się nazywa, co znaczy rób ta, co chce ta. To ja tu pokażę taką bardzo ładną etykietkę rock'n'rollową. Tu jest gest Roniego Jamesa Dio. Tak, właśnie. Jakby ktoś nie wiedział, to pan świętej pamięci Dio wymyślił sobie to. Znaczy wymyślił, no od mamy się nauczył. Tak, od mamy właściwie, Bo tak, to jest dokładnie. włoski gest, który odganiał złe duchy i tak dalej. Apage Satanas taki. Tak jest. Co teraz ma zupełnie inne znaczenie. Piwo się nazywa Do What You Want, czyli tak jak mówiłem, rób ta co chce ta. Po prostu bardzo fajna puszeczka. Taka bardzo ładniutka. A drugie piwko, które otworzyliśmy wcześniej, ponieważ mieliśmy mały wypadek, jak widać. Puszka nam się omskła. Omskła nam się. I baliśmy się, że wybuchnie na wizji i fonii, więc chcieliśmy to- troszeczkę ale otworzyć wcześniej. I nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, nic się nie Jest dzieje. antywybuchowa. Bardzo antywybuchowa. Tak. True Także- sound of the revolution, czyli prawdziwy dźwięk rewolucji. Mam nadzieję, że nie październikowej, proszę Nie, pana. nie, czerwcowej. Czerwcowej. No, jakaś taka była. Też? No, my lubimy takie rewolucje. No i cóż, zaczniemy. Pij nie cmokaj. Pij nie cmokaj. Tak. Pij nie cmokaj. Właśnie. To jest hasło, że tak powiem, wiodące browaru Monsters, Monsters, które tak. nam się bardzo podoba, bo zbyt wiele ćmokania prowadzi do Uzależniania. uzależniania się od ćmokania. Tak. Zaczniemy od piwka słabszego. Jest to Oat Cream Session IPA. Czyli owsiany taki, bo tutaj mają płatki owsiane Session IPA, czyli 5% alko, 14 plato, hop rate 18, takie bardzo lightowe piweńko. Tak, jak na takie heavy metalowe, to trochę zalejtowe, tak, nie? Generalnie. No tu mamy wodę, zawsze ta woda jest, nie wiem o co No chodzi. patrz pan, i kiedyś nawet mówili, że woda to najważniejszy składnik piwa. No właśnie, patrz pan, znowu jest woda. Słody są jęczmienny, pilzneński, Golden Naked. No to nazwa Naked Golden, no panie. Złoty golas. Złoty golas. I płatki owsiane, laktoza. O, laktoza będzie gladziutko. gladziutko, laktoza i Gladziutko. słodziutko może być. Śmiele Galaxy, Eldorado, Amarillo, drożdże. Tutaj nawet już nam browar Monsters sugeruje, co powinniśmy wyczuć w tym piwie. Powiem, już niedługo będzie pisał, co mamy pić i o której godzinie. powiem panu, że mnie to czasami troszkę Żenuje. żenuje, Tak. że sugerują mi, że ja tu mam wyczuć mandarynkę, mango, ananas i marakuję. To jest, wiesz, to trochę wygląda, nie brzmi, to wygląda wręcz jak lada w sklepie. Albo taka, wiesz o co chodzi, taka sytuacja w warzywniaku. Mamy dzisiaj mango, ananasy, marakuje, nie? Dokładnie. Taki szyld, o. A jeszcze tu gościu napisze ci, że profil uzupełniają estry. Tak, Profil uzupełniają estry. od ale- pracy drożdży. Tak, od pracy drożdży, no to Dobra. my biochemię studiowaliśmy kiedyś indziej. Właściwie to nigdy, proszę No, pana. dlatego mówię. Właściwie to nigdy. No. Ale ja potem mam wyrzuty sumienia, mam jakieś depresje, że na przykład nie wyczułem wyczuwasz tej mandarynki, mango, albo źle ananasa. obrana była, no. Ja mam wyrzuty sumienia, że jestem gamoń, osioł i w ogóle, że nie wyczułem tego, co browar zasugerował. No, Ale niestety. dobra, otwórz pan to piwo. Chcą nas zrobić po prostu w bambuko, wiesz? Otwórz pan to piwo. Piwo specjalnie chyba dla nas. Już nam powiedzieli, jak ma to smakować. Tak. Z całym szacunkiem browar Nie, no Monsters. pewnie, że super jest browarek i klimat Dobra. jest niezły, aczkolwiek No i session, taki hazy to session. Panie, popatrzcie na tutaj. Takie bardzo hazy, w ogóle jest nieprzeźroczysty, kolor jest żółciutki. Żółciutki jak wyciśnięty sok z tej mandarynki właśnie, którą nam Tak. to zasugerowali. tak. Czy klementynki nawet prawie, że. A nawet klementynki. Ja już widzę tu klementynkę. Widzę, że to jest różnica Mandarynka, klementynka. delikatna między mandaryną a klementyną. No dobra. Kolor Proszę, jaki jest, każdy widzi, więc już możemy trochę tutaj pomarudzić. marudzić. No. Ale sami zasugerowali, że rób ta co Tak, chce. no to my rób ta, mów ta co chce. Mów- No, mów ta co chce, ta, mów ta, ona co co my chce. rób ta. Dokładnie. Dobra. Nie no, no jest, te tropiki są.
Ta mandarynka rzeczywiście, tej mandarynki troszkę tutaj czuć, natomiast tego mango, ananasa i marakuje to ja tak, no może jeszcze tą marakuję coś tam. Dobra, już nie męczmy się, bo W znowu zapachu? będę... W zapachu jest tylko mandarynka. No i dobra, no, A nie, przepraszam, mango przyszło. przyszło mango? Pokaż pan. Przyszło mango na wycieczkę. Ananasa Nie. i marakui ja nie czuję. Ja nie czuję marakui. Ananasa też nie. Pij, nie ćmokaj. Właśnie, na zdrowie. Panie, oni tu Super. Goryczka Elegancko. 3/3, ona taka jest, no, Elegancko. że tak powiem, goryczka i słodycz jest jednakowa, na tym samym poziomie. Jest tak samo gorzkie, jak i słodkie. Ale jest bardzo dobre piwo. Gładziutkie. Gładziutkie jest, proszę pana. Kurczę. Bardzo Szacunek. dobre. Pyszne No, piwo. bardzo dobre. Szkoda, że nie ma 7 V. Co najmniej 8, no nawet. Tu musi pan wypić 2, będzie 10. Będzie 10. Pycha. Coś tu jest jeszcze takiego, czego nie ma wyszczególnionego na Aha. tej liście. Kolejny owoc, który nie zmieścił się na liście przeboju. No ja nie, ja tutaj zdecydowanie mandarynka. A nie, przepraszam, masz rację. Grejpfrucika troszeczkę. No właśnie, o, Po to, boku, ten po boku grejpfrucik. gdzieś tam po języczku. No i co, Monster z grejpfrucika nie wymieniliście? A nie zmieści się, bo grejpfrut to dłuższa nazwa. Tu Gdzieś puszka- musiałby tu tak, by wyszedł. bo tutaj jest taki Już wąski by, ten tak, paseczek. a tu tak, by był nie- grejpfrut. nie- A że to się krócej pisze, więc tak napisali. Za to ten ananas, który nam tu sugerują, to ja No nie. i te estry, profil tych estrów ja wyczuwam jak fruwam. Mówisz pan do mnie, a mów pan tutaj. No to właśnie dlatego mówię. No, Mów pan do dłoni. no. Te estry, proszę ja ciebie. Przejdziemy może do następnego, tutaj dopijemy zdrówko. To jest już Midwest, Ci się wylewa. no bo tak nierówno, bo otwarte jest. Midwest IPA, czyli tak pomiędzy West Coastem a New Englandem. No. No tak. Tak mniej więcej po środku. 15 platu, 5,5 alkoholu, 18 hop rate'u. Tu mieliśmy też 18 hop rate'ów, także Ale to dobre. chmielu jest narzucane tyle samo. Wrób tak co chce, a prawdziwa rewolucja ma po prostu o 0,5% więcej alkoholu i 1,5 stopnia więcej platu. I co my tu mamy? Tu mamy mniejszy skład już. I tu mamy skład, który my znamy, tak? Tak, słody sensie, jęczmienny, no. karapil, płatki owsiane, chmiele mowy, gamarillo, equanot, drożdże, jakieś tam. I znowu nam tutaj sugerują, ale jak oni nam teraz sprytnie zasugerowali, owoce tropikalne. Tak. Teraz możemy wyczuć sobie wszystko. Jakie chcemy. Jakie chcemy. Ale mamy zasugerowane później 3. Mango, ananas, Nafta, a nie 2 owoce i nafta. i naftę mamy. Oż ty w No, mordę. widział pan? To się tak, no. Czyli do owoców tropikalnych nie należy mango i ananas, ponieważ jest tak, owoce tropikalne, mango, ananas i nafta. No nafta na pewno nie jest owocem tropikalnym, chyba nie słyszałem. jest, nie, jest podtropikalnym, bo ona wyskakuje z podziemi. Czyli jest podtropikalny. Tak, ona jest Ale spod. niekoniecznie w Nie, w tropikach. tropikach nie, ona na pustyni tamtej. Tamtej. Innej też. I w wodzie teraz nieraz Na pływa nafta przykład też. sobie tak. I w Często. rurach. W rurach, no i Oni w tam samochodach, w w bakach, samochodach, no. w zbiornikach. I w lampach. I w piwie jak widać. Mętna IPA z goryczką. No, fajnie. No dobrze, no na to żeśmy czekali. No to Mhm. polej pan, bo mi się już rozlewa to w rękach. No jest mętniusie, tak na pierwszy rzut oka to wygląda na takie hazy. Ale to tak ma być. No nie, jest okej. Okej, fajna pianusia. Fajna Zrobię pianusia. pianę na jeszcze jednego palca, nie? No Jakby dobra. chciał. To nawet na 2. Fajna jest pianusia. Tak nam się tak nam się zepsuło, tak się stłukło, spadło. No i co? I nic się nie wydarzyło. No i nawet Nic się kontrolnie otworzyliśmy poza kadrem i też nie wybuchło. Antywybuchowe piwo. Bardzo. Dla żołnierzy polecamy i wszystkich innych Tak, saperów. piwka kosztowały około 12 zł. Oba. Tak. Cena git. Cena git. Tak, Cena git, bo piwo przynajmniej to pierwsze git. Tak, no i zobaczymy, bo oni nam tu znowu zasugerowali, ale teraz już tak lepiej, bo owoce tropikalne mamy taki szerszy, że tak powiem, Wachlarz, tak, smaku. co możemy i tu zapachów, wyczuć, tak, bo już tu tamtego grejpfruta nie było, a tu już możemy sobie go wyczuć, jak będziemy chcieli. Jak chcemy, to sobie wrzucimy. Znaczy wymyślimy, że jest. Mango, ananas i no to Ta nafta mnie intryguje. Na no, zdrowie. no ładnie pachnie. Na zdrowie mówię do nosa mojego. Bo Oczywiście.
No tu jest, tropikalnie jest. tu jest tropikalnie i tu jest goryczy więcej. Jakby To jest tak, goryczy. tak To jest- sugeruje ten zapach, że będzie... Dolina Goryczy. Jest taka? Nie, była Barycz, przepraszam. No, ale... a tu ma być jej mniej niż w poprzednim. No, a jest. Ale Więcej. tak w zapachu, To tak jest sugerował dolina. zapach. No, nie niuchaj, nie niuchaj. O, pinie niuchaj. Nie niuchaj. Rzeczywiście jest ta nafta taka. Nigdy nie piłem nafty, ale jest coś takiego. Mało tego. Wydaje mi się lekko gryzące. Mimo, że tego Hobrejtu tutaj Wie jest pan co? 18. Ale to tak po pierwszym Nie no, łyku. bez kitu jest nafta. Nie piłem nigdy nafty, ale wiem jak smakuje. Nie, jest ta nafta w takiej fajnej formie tutaj podana. Tego mango, ananasa dalej nie ma, jak oni mi tu zasugerowali i każą mi tutaj znaleźć tą... I znowu będę miał problem w życiu, wpadnę w depresję, bo nie wyczułem ani ananasa, ani mango. Nie ma. Nie ma. Depresja. Z owoców tropikalnych, No co mu chcecie grejpfrut? wam mogę powiedzieć. Ale oprócz mango i ananasa. Grapefruit, jeszcze raz grapefruit. Tak. Jakiś skisły pomarańcz. No, Kiszona cytryna, bym powiedział. Kiszona cytryna, naprawdę. tak. Kiszona cytryna, No, tak no, po koreańku tak, trochę tak. jadą tutaj. Powiem tak, ta nafta mnie tutaj trochę Tak? przeszkadza. No. przeszkadza? Mhm. A mnie nie. A mnie akurat pasuje. Ten taki leciutko naftowy, taki smaczek. Wiesz, jak lubię kiszonki, uwielbiam, robię cały czas i non stop, tak tutaj właśnie ta kiszona cytryna, czy ten nawet zgniły pomarańcz taki, trochę mnie drażni. Nie to, dobra, nie ma co marudzić, piwo nie, że złe. Nie, absolutnie nie. Piwo jest fajowskie, jest tak fajowe jak te puszki i ten cały browar jest fajowy, nie? Tak, wszystko to jest fajowe. Tylko Ale mówię, no mnie ta nafta trochę, ona trochę nie, a wszystkim może tak, ale to jest goryczkowate, jest, Jest. owocowe jest, owoce jakie są? Tropikalne. Tropikalne. Są, w nosie są, w ustach są, w tych receptorach, czuć wszystko, tych, tam smaku, dobrze jest. Bardzo pijalne, jedno i drugie zresztą. No Są to bardzo jest pijalne, a tam to jest bardzo pijalne, Tak, to to są wcześniejsze. bardzo pijalne piwka. Mhm. To można sobie siąść i siorbać, i siorbać, I siorbać i fajnie się przy tym Bez słucha- ćmokania Bez oczywiście. ćmokania, siorbać bez ćmokania, Bez tak jest. ćmokania. Można sobie fajnej muzyki słuchać. Przejdziemy do poezji piwnej. Ja. Rób ta co chce ta przy dźwiękach rewolucji. Nie będziecie mieli zbędnych polucji. Monsters sugerują, czym to ma smakować. Naprawdę nas ma to interesować? Pijemy, nie ćmokamy, Monstersów pozdrawiamy. Trzymajcie się kufli, kadzi i butli, pijcie dobre piwo. Cześć. Yeah.